Wel, dosbarth gwych o blaen ni fan hyn yn adran yr Holsteins ar hyn o bryd i'r Heffrod ifanc mewn llath ac y beirniad Andrew Dennison wedi tynnu nhw fewn i drefn. A dyma fydd y drefn terfynol, Dafydd? Wel, mae'n bosib. Mae o jyst yn mynd trwydden nhw unwaith eto cyn fo ofyn iddyn nhw gerdded i'r safle terfynol. Ond ar hyn o bryd mae gennym ni 2 heffer o Larchwood ar y brig, 2 allan o'r tarw crush time. Ni'r 22 fan ar y brig ar hyn o bryd. Natasha yr ail yw hwnna. Crush time Natasha yr ail. Yn neud par neis iawn ydyn nhw. Rhif 22-21 y 2 wen yn siwtio. Maen nhw'n matcho neis ydyn nhw. Odyn, maen nhw. Sim lont yn nhw wedi gwir. Maen nhw'n doi, maen nhw'n matcho'n dda iawn. Maen nhw'n wrth yr un tarw crush time. Maen nhw'n doi treisiau arbennig o dda. Mae'n agos iawn, dwi'n meddwl, rhwng y 2 yma. Mae'n pwyso mesur unwaith eto'r beirniad Andrew Dennison. Mae'n edrych ac yn studio. Mae'n gofyn nhw gerdded o gwmpas unwaith eto nawr a wedyn byddan nhw'n dod i linell. Mae wedi newid yn y dosbarthiadau'r Heffrod yn gynharach yr Heffrod sych. Nath e newid ambell i dro, ond do fe, Dafydd? Do, wel, wan bod gennyn nhw mewn trefn, mae o yn meddwl mae o'n mynd i fynd amdanyn nhw. Mae o'n gallu cymharu'n agosach sut maen nhw'n cerdded ar y trol am wan rownd y cylch. Felly, ia, mae wedi mynd trwy'r rhan fwyaf o'r elfennau o'r fywch, ond wan fydd o'n cael gweld cymharu nhw'n cerdded nesaf ti gilydd, yn fe'n haws cymharu. Sy'n mor bwysig i'r 2 ifanc yma sydd yn cario llath, bod nhw'n cario fe'n gywir ni ac yn iawn ar eu coesau ac ar eu trad. Mae'n bwysig iawn bod nhw'n lli cerdyd. Os maen nhw mas yn yr darhyrd, yn hydeg darhyrd, mas yn y cubicles, neu mas i pori, mae'n bwysig iawn bod y fywch neu treisiad gallu cerdyd yn dda. Dyma nhw'n dod unwaith eto o gwmpas y cylch bach yma. Beirniad yn lyged i gyd, misio dim. Mae'n edrych yn fanwl yn dwi ar y 2 gynta na. Dwi'n yn siŵr eto, dwi'n meddwl, yw e? Dwi'n meddwl bod hi'n agos. Ond y 2 heffer andros y debyg. Bosib o bach mwy o olwg gweithiennau yn bwrs yr un sydd ar y brig ar hyn o bryd, ond... Hwna'n bwysig, fel wedys ti'n gynharach, Dafydd, y fein-eisiau y gweithiennau na'n dy fe... Ie, dyna, mae'n olwg... amlwg yn y gader, maen nhw eisiau, mae angen hwnna'n does. Dwy fywch neis iawn yn dos e, war y teg. O, maen nhw i gyd yn Heffrod stand i nhw ni, a maen nhw i gyd werth i weld war y teg. Maen nhw gyd yn dda iawn. Pob un eitha hapus i gael rhain gatre i wedi gwir. Ie, yn union, wrth gwrs. Dim llawer yn wrong ein nhw i wedi gwir. Na. A lawr â nhw tuag ato ni nawr, mewn i linell. A dwi ddim wedi gofyn i nhw newid eto. A mae rhywun yn tybio, falle mai dyma fydd wedyn y drefn terfynol yn y dosbarth bach yma. Dosbarth 6-4-1 i Heffrod wedi i geni cyn diwedd Chwefror 2021. Ac yna wedi lloia cyn bod nhw'n 2 oed. Felly 2 ifanc sydd o'n blaenau ni fan hyn. Dyna ni Andrew Dennison. Y dyn ar penderfyniad pwysig. A dyna chi y 5 ohonyn nhw. Bron iawn mewn un llinell syth. A dwi'n meddwl mai dyna fydd y canlyniad ni a nawr. Ie, fi'n credu, mi wedi penderfynu, dwi'n meddwl, a mi wedi mynd am Larchwood Crush Time Natasha, a wedyn yn ail Larchwood Crush Time Rhapsody. Sim lot rwy'n tynnu, ond dwi'n meddwl, mae'r anner sy'n sefyll yn gynta yw'r anner gorau yn y dosbarth heddi, i wedi gweud. Ti'n gytuno, Dafydd? Ynddo, mae'n heffer smart, mae'n
mae'n dal I hyn y dda fan ewan, dydy. Ac dio ddim I weld ar y camera hyn o bryd, ond dwi'n meddwl na yn y pwrs mae'n ennill heddiw. A dyna ni'r beirniad yn dod at y stywardiad a'r garden goch, fel wedwch chi. Mynd felly I rhif 22. Larchwood Crush Time Natasha yr ail. Llongfarchad.